New Free bơni abih bang met wa, ih nao ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah. Ruă ruê, dua ayŏng adơi gơmơi anai, hăng tơlơi mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta brơi ta thâo mưn ƀuh pơklă. Anŭn hrơi anai sĭt nik ta ƀuh lŏm ta tơlơi dleh dlan, pơiă hlơr wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, ƀuh mơ̆ pha ria lĕ mơ̆ dêh. Djăp anih anŏng yơh. Djăp anih anŏng tơlơi pơiă hlơr anai. Anŭn gơmơi čuh lŏm, abih bang hăng tơlơi ruê, yua kâo khăp pap ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta ih sem dlăng, kăn mơ̆ dŏ ayŏng adơi gơmơi mơ̆ tơlơi rơmung ôh. Wơ̆t iă, wơ̆t dleh dlan, gơmơi mơđung đĭ nanao yơh, asăp tơlơi ruă ruê, kơ ană ƀuôn sang ta dŏ kơnăp tap, dŏ hăng tơlơi rŭng răng anai. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ kiăng mơtă, mơi ruê anai lĕ kiăng ană ƀuôn sang Dega ta anăm črôk lian, laih dơ̆ng anăm hmư̆ arăng čut dăng ta pô ôh. Anăm prŏng dŏ ta. Anăm prŏng dŏ ta ôh. Yua anŭn gơmơi hmâo hmư̆ lĕ hrơi anai mơ̆ng hrơi tơm brơi kâo hmâo mă, mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ ayŏng adơi ta ruă ruê. Pơkah phung ai anăm yơh hmư̆ rai mơ̆ng Mi dih. Pơčut dih pơ Thái anai. Tui pơčut pơ Thái lĕ ñu lĕ, tui ñu ruă ruê lĕ, lĕ kơ mah hnâo. Pha breh anŭn lĕ ñu mă lĕ mah hnâo gah Yuan. Yua tui anŭn yơh kâo ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ƀing ñu anai pơruê lĕ, tơpul dih, tơpul anai, hơget tŭ kơđah ƀơ̆ng tơpul anŭn mơ̆n dah. Tơdah ƀing ih hmâo tơgŭm gŏp. Anŭn ƀing pơ Thái anai, ñu mŭt hă truh pơ Mi dih ƀing ñu. Ñu lĕ gah ană čư̆ hă, čư̆ gah ană kyâo hă tơ ñu hă. Mơi kăn thâo lĕ mơ̆. Yua anŭn lĕ, lĕ tơpul anai lĕ ƀing mah hnâo yơh mŭt gah Yuan. Pơ tơdah mah hnâo, mah hnâo breh, breh pă ñu hmâo arăng jưh ƀing gơ̆ ih pha breh pơ ta ƀơ̆ng. Ơ lah. Pơ ƀing gơ̆ kiăng ta ƀơ̆ng breh anŭn lĕ ƀlĕ gah Yuan tơdah ƀu hmâo ôh ƀing mah hnâo anŭn. Hiư̆m pă. Yuan brơi pơ ñu anŭn, anŭn ñu pơpha arăng lĕ ñu dơ̆ng kơ Yuan anai yơh. Ơ lah. Tui anŭn yơh mơi hmư̆ kơ tơlơi anai mơi rơngot pap ñe mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Pô pơhiăp mơi thâo anăn, ƀuh pô. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh tơlơi pơmĭn tơ ih anŭn lĕ. Ih tơnap tap yơh, kơ tơlơi hơdip tơ ih, sang anŏ ană biă tơ ih, dah anăm mă breh, huĭ dah arăng pôl ƀơi pha. Tơdah ih lĕ mơ̆ng Mi pơtrŭn lĕ kiăng pơhiăp tui anŭn, ih khŏm mă prăk mơ̆ng Mi tơ ih dih yơh. Čem sang anŏ ih čang čê dŏ anih, čư̆ Thái Lan anai. Anŭn yơh tơ ah. Anai mah hnâo gơ̆ mơtô ñu kâo ƀu djơ̆ kâo lĕ kâo găl mah hnâo anai kơ anai hŏ, ƀing met wa. Mơi ƀu djơ̆ gum pô dih, gum pô anai ôh. Yua tui anŭn kơ tơlơi anai, mơi mơtă ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Ih lăng lăng, rup pơtlon màn hình mơi anai hiư̆m pă, ñu pơkah phung mơ̆. Sa ao. Kâo rơman, hla kơ kâo rơman anai yơh. Ih ƀuh mơ̆ yơh. Laih dơ̆ng, sa ao. Sem gru kiâo, pơkăl. Anai, anai yơh. Hrŏm bit. Hrŏm bit mơ̆. Pơ ta pơ anai ƀing ih hiư̆m pă kâo dlô tơlơi pơmĭn tơ ih anŭn lĕ. Lui Yuan wĕ ngă kơ ta pô. Pơčut tơ ta. Pơčut dăng ta pô tơ hiư̆m pă lĕ. Kâo hmư̆ mah hnâo ñu čih mơ̆ng lai lĕ, ñu čih anŭn mơ̆, tha jang yang mục sư ñu lĕ ñu. Kâo ka tơdah kâo hmư̆ ƀơi kâo tăm kâo nao pơ sang tăm yơh. Ta dŏ ƀơi Thái tăm hmâo kơdŭn, ƀu hmâo pô hlơi pơdrŏng, kăn hmâo pô hlơi lĕ rin anai. Abih bang ta hơdip yua kơ arăng čem sa luč. Tơdah lĕ pơdrŏng ñu ƀu ih tloh plơi prăk sang Thái. Hmâo ôh ta thuê mơ̆ rĭm blan ih tla prăk sang Thái gơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai tơ mơi biă mă mơi ƀu pơhiăp ôh. Yua dah kâo pơhiăp ră anai kâo dlô ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ƀing ñu anŭn mŭt kơ Yuan yơh. Mŭt kơ Yuan. Tui ñu lĕ ƀuh kơ ană čư̆ lah. Pơtrŭn lĕ kơ bruă anai. Kiăng lĕ pô anai lĕ pô dih. Ană čư̆ anŭn kâo lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Ơi khua Viam Thom dih. Hơdip đưm kơ dơ̆ krŭ kơtang tết năm yơh krŭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀuôn sang tơ̆ng. Tơlơi ƀuôn sang thâo khăp thâo kĭ mơ̆ng ayŏng adơi dŏ pơ Kôr anŭn lĕ gơ̆ kĭ brơi. Nao abih pơ Mi dih. Hơčâo phỏng vấn hmâo 10 čô nao. Ih ƀuh yơh. Tơ Viam Thom kơ djai laih hiư̆m pă. Tơlơi krŭ anŭn lĕ kiăng tơ Viam Thom yơh ƀu hmâo dŏ tăm ƀing dŏ hơdip anai ôh. Ƀu djơ̆ dŏ arăng abih bang ayŏng adơi, dŏ tơpul kơ ană čư̆ anai yơh. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ yơh. Laih dơ̆ng video ih lăng ih ƀuh mơ̆. Ƀing ñu hmâo tai sai Yuan laih mŭt ƀing ñu anŭn. Ƀu kiăng ngă bruă ană ƀuôn sang ôh. Ƀu brơi pơdah ôh, ƀu brơi thâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Kơ anai tơgơ̆n yơh. Pơdah tơlơi mŭt hăng ñu mŭt hiư̆m pă ta ƀuh. Hăng Kampuchia, dah tơlơi bruă, tơlơi rŭng, tơlơi ur krao ñu Washington DC hiư̆m pă anai čơkŭng, pông Hun Sen anai čơkŭng, ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi mơi pơhiăp. Ruă ruê kơ tơlơi anai dah ƀing ih sahil kơ mơi ih hil yơh. Samơ̆ mơi lĕ hiăp hăng tơlơi găl. Mơi dŏ tơkrah, mơi mơ̆ng găm găl pô dih, pơdah pô anai, pơdah pô anai, pơđing pô dih hmâo ôh. Mơi dŏ tơyŏng đôč. Mơi jing ană ƀuôn sang. Mơi jing tơru, tơkai tơngan arăng juă. Mơi mơ̆ huĭ ôh, djai kơnh tŭ gi, mơi mơ̆ng kăt ôh. Yua hơget lĕ. Abih bang bruă, abih bang ta djai soh. Anŭn mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ƀuah ƀôdah hil mơi kiăng tơ ih sa ai, sa pran, sa jua, thâo plih, thâo gŏp, thâo blir. Ƀing ih anăm lĕ pơkah pôl dih, kah pôl anai. Tơdah ih tui ih hiăp tui ƀuh yơh, ayŏng adơi dŏ pơ Thái dih. Pơhiăp lĕ ƀuh mah hnâo gah Yuan. Ƀuh pô dih gah Yuan, pô dih. Pô lĕ lĕ yua kơ anŭn pha brơi anai yơh lĕ gah Yuan. Hiư̆m pă lĕ, tơ ih dŏ dơi pă ih nao. Ih ƀuh mơ̆ mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih, dŏ pơ Thái anŭn hmâo tơm gơ̆ ană ƀôn sang Đêga ta čem rơbreh pơ Thái dih. Ƀu ƀuh lah. Anŭn kâo ruă ruê klĕ pơdah klă anŭn tăm ih tui kâo ƀuh lĕ. Tui mơi dŏ pơ Thái anai mơ̆ng blung kâo rê. Ih sing gơ̆. Hăng liên kết sang jơnum Thái. Leh dơ̆ng liên kết sang jơnum čar rơngiao dih. Ơi mơtut, nai rŏng. Hmâo breh pơ anai. Pha ƀuh biă mơ̆n. Sui hơwăt yang ƀôn sang. Kiăng anŭn Yuan yơh. Pha breh pơ anai, Yuan lĕ ñu kẻ thù ñu kiăng pơdjai ta. Samơ̆ ăt ñu čem mă ta rŏh ta. Pơ ta lĕ đaŏ Ơi Adai leh. Hiư̆m pă ha čar rơngot ha ruh breh kơ ƀuh leh. Pơdơ̆ng pơkah dơ̆ng ta pô yơh. Kơ pơmčot pơmsao yơh. Pơmčot pơmsao yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai yang ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai brơi ih hmư̆ kơ mơi pơhiăp anai, mơi pơhiăp hrơi anai brơi mơi pơkiăng pơdŏp. Lu ayŏng adơi ta lĕ. Ui. Dăng ta ta lui wĕ lĕ dăng ta ta. Hiăp kơ Yuan anai ƀĕ. Pơ ih hiăp kơ Yuan ñu čăt mơ̆ng tlôn ñu ih mĭn. Tơpul ih ngă sang anŭn. Hlâo ih čơbia pơdê brâo. Pơ sŭk mơ̆ng lăm sang ih khŏm kih ñu yơh. Kih kơ ih thâo brơi dram gơnam brâo. Kiăng thâo hmư̆. Yua anŭn adơi kâo kiăng tơña ih biă, kơ tơlơi yit lĕ anai. Hiư̆m pă adơi ih ƀuh ayŏng adơi ta ñu pơhiăp anŭn čar adơi mơni pơnăp hiư̆m pă ñu arăng kiăng tơm ñu lĕ. Ayŏng adơi ta mơ̆ng Thái anai tơdah ñu truh pơ Mi, ƀôdah ayŏng adơi ta pơ Mi anai pơkah tơdruă ayŏng adơi plơi pla ta ñu. Hiư̆m pă ih ƀuh ih ñu anai. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Tơm tơlơi ngă bruă anŭn ta thâo mơplih thâo mĭn ƀing ta. Tui kâo ƀuh anai kâo hrơi mrâo mơ̆ ayŏng adơi met wa, 2023 tháng 2 ngày 6 kâo truh pơ Thái anai. Tơm mơ̆ng kâo hrơi anŭn mơ̆ hnâo kơ, tơm brơi arăng brơi hrơi kơ ƀơ̆k ih. Brơi Yuan mơ̆n čih ƀơi gơ̆ ih lĕ. Tơm brơi arăng trŭn hrơi kơ eo pĭ păng ană plơi pla ƀôn sang kơ khăp kơ plơi pla ƀôn sang ih. Kơ ƀu thâo krăn lĕ brơi pô anai pô dih, hlơi trŭn hrơi eo lĕ hrơi anŭn ƀu brơi kơ eo mơthơr brơi. Kơ čih brơi anăn. Pô lĕ pô lĕ anŭn lĕ mah hnâo đing kơ Yuan yơh anŭn, tơlơi ñu lĕ anŭn. Anŭn trŭn hrơi wơ̆t ñu anŭn. Bia hrơi wơ̆t ñu anŭn. Arăng thâo ñu anŭn. Ƀu hmâo djơ̆ pô ča čô kâo Jrai mơ̆ng Mi mơ̆ng đưm dih mơ̆ng ta ƀu djơ̆ sa čô anŭn. Tơm anai mơ̆ tơm brơi ƀing rai. Ta thâo krăn kơ brơi pô anai pô dih. Hlơi bia hrơi tơ tơ anai bia čem anŭn. Yua lĕ kâo arăng ƀuh arăng yap rai mah hnâo kơ thâo bia hră ƀuh čô A čô E anŭn. Kơ yua thâo čih anăn. Kơ yua thâo duah ƀôn sang. Anŭn yơh. Kơ yua thâo duah tơpul. Anai lĕ kơ Yuan anai yơh. Pơ ñu Jrai lĕ đe anŭn, hrơi wơ̆t ñu anŭn. Thâo ƀuh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, pô anŭn pô ñu, ñu ƀơ̆ng lu mơ̆ ñu đa lĕ ñu kơ mă brơi ñu, bơnai ñu mă, ană ñu mă brơi, ih ƀuh yơh. Bơnai ñu, ană ñu mă. Mơ̆ pơhiư̆m lah. Mơ̆ krah ñu lah ƀơ̆ng lah. Arăng mă čŏk săk, săk ñu dua lĕ ñu pô anŭn lah. Dua. Mă dua lĕ ñu. Mă dơ̆ng, mă dơ̆ng yơh. Mă dơ̆ng, mă dơ̆ng yơh. Ôh, ñu lĕ anŭn. Pô anai anŭn, pô sing ră, sing tuah anŭn. Đa yang siat anŭn. Mơi thâo, ayŏng adơi, čang mơ̆ mơi kơ pap mơi. Dŏ ta dŏ rơm anai tơnap ayŏng adơi. Mơi kơ hning, yua ƀu lĕ, lĕ kơ pô anai, lĕ pô dih. Ñu hăng ta hrup mơ̆n lah. Anŭn yơh. Samơ̆ arăng tiăp tơm ƀač čơđŏng hơgŏm anŭn. Mplih hĭ wĕ, lui hĭ wĕ. Lăng wĕ ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ ƀơi anŏ tơnap anai. Anŭn yơh. Tia brơi Thái kơ, ta dŏ lŏn ala Thái kơ, ta thâo brơi Thái kơ, ta lĕ ih. Anŭn dŏ ƀơi čar Thái kơ, hlơi ƀơ̆k rơbeh rơbeh ta anai, ta eo, ta thâo Thái kơ yơh. Anŭn yơh. Čar Thái mơ̆ kơ mĭn ƀuh. Pô lĕ ană Đêga ta lĕ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prang ti trŭn hrơi bia hrơi brơi. Anai kâo ană Đêga ta anai, ană Jrai bia ta anai, trŭn hrơi bia hrơi brơi kơ ƀing ih anai. Ƀuh yơh. Kơ mơ̆ mơ̆ anŭn kơ tam thâo. Pô anai thâo ƀuh yơh anŭn, pô ƀuh brơi anŭn, eo mah hnâo, mah hnâo kơ hrơi ƀơ̆k kơ. Ƀơ̆k pô ayŏng adơi đôč, ƀơi anih anŏng anai kơ. Tơlơi mah hnâo kơ Yuan. Pô lĕ gah Yuan anŭn, tơtui ñu ƀuh ñu mơ̆ mă anŭn, ƀă hrơi wĕ ƀăn čơng anŭn. Gah wĕ. Brơi pĭ met wa khua mơduôn kơ arăng ƀuh arăng yap arăng thâo arăng ƀuh. Mơ̆ čô kĭ ñu. Pô anŭn pô anŭn ƀlŏr, sao. Pô sao yang siat arăng tơm ƀač čơđŏng yơh gŏm lĕ ñu anŭn. Ƀing ñu anŭn gah Yuan yơh ñu. Ñu hơi gah Yuan. Ƀuh yơh, kâo lăng lĕ, ƀing ayŏng adơi met ƀôn sang. Lui lĕ kơ Yuan dơ̆ng, lĕ, pô sao dơ̆ng ta yơh. Anŭn yơh. Pô lĕ ƀing ta dơ̆ng yơh. Anai arăng lĕ dŏ kơ lăng jang Kampuchia. Ta lĕ dơ̆ng ta pô lĕ. Pơngă dơ̆ng ta pô yơh. Ƀuh lĕ arăng ƀu răng, arăng či ngă kơ ta anŭn. Ƀu lĕ kơ Yuan mă lŏn ala ta, arăng krư̆ met wa khua mơduôn ta. Dua rơm anai mơ̆ gum gŏp, mơ̆ gum djru, mơ̆ kring dah hrơi. Anŭn yơh. Mơ̆ lăng hrơi yơh. Pô anŭn kâo ƀuh mơ̆ lăng kâo thâo mơ̆ lăng ngă pô hai ƀơi lĕ tơlơi đaŏ ƀăng beh, ƀăng beh tơ, tơlơi đaŏ ƀăng beh đôč. Pran jua ti kơƀal kơ yang siat. Anai, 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 pah, pah, bơni ih lu. Anŭn, anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang, hrơi anai, mơi mơdah anai. Tŏ mơ̆ hrơi mơgi. Mơi kâo či liệt, bih danh sách, jing anŭn, anŭn, tơña mơ̆ng mah hnâo mơi. Yơh lĕ. Tơña mơ̆ng mah hnâo pô ƀai lĕ. Lĕ anŭn kơ mơi mă anăn ñu anŭn, mơi phŏng đĭ mơ̆ng anai yơh. Phŏng lah yơh. Phŏng hlâo, mơi mơ̆ lui hmâo anăn pơdah rup. Ñu či ngă kơ mơi. Yơh lĕ. Dah ñu kơ hil kơ mơi ñu či hil. Dah nao UN hơi, mơi mơ̆ mă tơlơi soh ñu lĕ, anai yơh. Yơh lĕ. Bruă gơ̆t ñu ngă ñu khŏm chịu tơlơi anŭn yơh. Yơh lĕ. Yua anŭn anai ră anai lĕ pĭ păng bruă hơnai lĕ rơnŭk ta, rơnŭk ta pơngă dơ̆ng ta pô ngă yơh. Mơi mơ̆ pơngăt yua gơ̆t lĕ mơi pơngăt lĕ. Pĭ păng bruă ta hơdip yua kơ rơkang ta sel đôč. Yơh lĕ. Ta đuaĭ kơdŏp soh. Ta rŏh ta hơčâo đôč ta pơngă ôh dua tlâo. Hlơi ngă dua tlâo anŭn lĕ. Ñu či bưp tơlơi kơnăp ană ƀôn sang ta, či phat kơđi ñu sơrơi tơi. Anŭn yơh tơi. Ih sem lăng yơh. Wơ̆t dŏ Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái anai, kiăng pơkah phung ngă yơh. Pô lĕ gah Yuan, pô lĕ gah Yuan ngă yơh, pô gah Yuan. Gih hmâo bằng chứng mơ̆ hă? Tui lĕ kơ mơi kơ lĕ anŭn lĕ kơ ruă ruê đu sat ih ƀuh laih. Tơkŏ pơdah mơ̆, ơi khua Viêm Thâm kơ kơsô pơdah hlâo tơlơi ñu lĕ ƀuh yơh. Ñu thâo pô gah Yuan, ană ñu dŏ anai, pô ană dŏ anai kơ hmâo khai anăn tơ̆ng čơtiêt lah. Či ƀai lah. Anai lĕ pô pơdăng pơkah dăng anŭn, ñu pơkah dăng ñu pơ Mi dih, anŭn pia pơ Thái dăng pơkah dăng. Pơ ƀing pơ Thái yang tơ mơ̆n pă sai huă tơmâo tơmâo, tơgơ̆n prăk mơ̆ng Mi tơmâo mơ̆n hă. Tơ kâo pô anai yang tơ ƀôn sang ah. Kâo ka hmâo ƀơ̆ng yua gah ană čư̆ hơ̆ thâo. Huĭ brơi kơ mơi ƀơ̆ng yua thâo. Pơčut pơsao anŭn. Ƀu djơ̆ yang tơ kăn ƀu lĕ, pô pơčut anai lĕ hmâo, mơi hmâo liah yua. Tơm ƀu thâo, ƀu thâo kâo anŭn. Mơ̆ng Việt Nam kâo ƀu thâo ñu, kâo rai pơ Thái anai ƀing gơ̆ thâo djru yang tơ ta hŏ. Ƀing ƀu hmâo dŏ gah ană čư̆ anŭn djru kâo. Ƀu yơh. Ƀing anŭn kơ djru anai yơh. Tui huĭ dah lĕ ƀing gơ̆ thâo ană čư̆ anŭn lĕ pô hmâo. Yang tơ hơpră, hơpră anăm yơh. Anŭn sui wơ̆t, sui wơ̆t mơ̆ kơ djru. Lĕ ƀing gơ̆ thâo ñik, anŭn thâo pơkah phung, ƀu hmâo djru lah. Ha sen ta hmâo lĕ yang tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi hiăp lĕ hlâo kơ hiăp lĕ pơmĭn tơ ih kơ tlô ih hlâo. Djơ̆ hăt lĕ, bruă ih kăl ka. Thâo hă, ƀôdah hiư̆m pă. Ih dŏ sang krư̆ mơsĕ mơi mơ̆. Brơi ih sơbrah ih. Tơlơi ƀăng ih dŏ sang krư̆ anŭn. Yua arăng Yuan tŭ juă anŭn. Tơ anŭn. Pô anai lah, ƀu hmâo anŭn arăng dŏ sang krư̆. Arăng mơi mă wơ̆t. Tơ anŭn yơh. Anŭn yơh. Arăng ngă ñu ƀuh, mă arăng ngă anŭn ñu dŏ tơ anŭn yơh. Thâo kơ arăng dŏ sang krư̆ tơlơi tlih tơlơi tơnap. Anŭn yơh. Kâo ƀuh. Pô tui ñu djơ̆ anai. Pô ñu ngă pơmsao hrup djơ̆ anai hŏ. Ñu pơrŭng djơ̆ anai hŏ. Pô ƀuh lĕ Yuan hă tui ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆n anai. Ñu dŏng pơhmâo dŏng ñu. Hrĕp pơmsur pơprŭng dŏng ñu. Anŭn yơh. Ĕp lăng. Tơlơi ñu ngă djơ̆ mơ̆n tih. Pô dua tlâo tơlơi ñu ngă dŏng pô ƀôn sang ta pơ dih. Yuan čum plư hĭ anai hĭ anŭn. Ba anai Brai, ba anai Elma, ba anai Ngŏk, anăm plư brơi đaŏ lĕ dih, đaŏ lĕ dih. Plư yang tơi ta djơ̆ Việt Nam dih, ƀu kơ kring kơ dih. Tăm brơi tăm dih, kâo ƀuh abih yơh yang tơi ƀôn sang. Pô ñu dŏng lĕ, lĕ ană Jrai, ană Đêga ta lĕ, ñu dŏ pơ Mi lĕ trŭn hĭ dŏng lĕ. Pơmsao yang tơi ta lĕ. Lĕ kơ mơnao kơ lĕ ngă Yuan dŏng lĕ. Ƀuh Yuan mă wai anŭn lĕ mơnao kơ Yuan lĕ. Mă wai anŭn, anŭn anŭn mơnam kơ mơnao kơ kơđam anŭn kơ anŭn. Lĕ ƀuh anŭn Yuan dưm brơi anŭn. Anŭn kâo ƀuh yang tơi ƀôn sang. Anai yua kơ anai ƀôn sang anăk anai, mơ̆ anăk ñu. Ƀu khĭn nao ôh ñu pô. Brơi ană biă ñu nao. Ană biă yơh. Anai ñu nao. Samơ̆ nao ană biă anŭn, mơnao kơ ƀơ̆k brơi anŭn, yua brơi kơ brơi arăng mơ̆. Samơ̆ yua kơ lui mơ̆ hă. Tơ brơi Yuan tŭ, brơi Đê tŭ, brơi Jrai tŭ, brơi anŭn Thái tŭ. Tơm tơ kơ thâo kơ Jrai tơ kơ čih abih, brơi abih mơ̆, ƀơ̆k abih mơ̆. Ñu tơ lĕ, ñu ƀu nao, tơm ƀuh brơi mơ̆ mơ̆. Pơ̆ng pơmsao kơ yang tơi. Pơ̆ng lĕ kơ yang tơi lĕ. Lĕ anai, lĕ anai. Mơnao anai kâo ƀuh anai dih, mơnao lĕ ñu apran jua ôn tu mơ̆. Lah. Dah kâo pô anai lĕ, wơ̆t kâo kơjŏng tơkai aon tăm yơh. Hiư̆m ñu či ngă kâo kơjŏng lĕ čŏk mơ̆ dua boh tơkai ƀu djơ̆ hĭ. Anăm brơi anăm huă sai, brơi tơgơ̆n sai, mă sai Việt Nam dih, mă sai mơ̆ng Mi dih brơi ñu huă. Anăm hiăp kâo ôh brơi arăng. Brơi tui hơdip mơ̆n thơ. Anŭn kâo pap ñe yang dih, ƀu djơ̆ mă hil kơ ƀăt kơ boh lĕ mă hil ƀing mă bruă asâo Yuan anŭn. Yuan anŭn. Ƀing pơčut dơ̆ng tăng pô anŭn. Ƀing hlơi pơčut pô anŭn ñu mă bruă asâo Yuan. Anŭn mơ̆ng anai rơkâo kơ pap yang tơi ƀôn sang, tơlơi mă hil nač kơt ôh, mă hiăp pơthưr abih bang ană ƀôn sang brơi thâo răng. Ră anai, tơlơi ră tlê. Leh brơi ta lui hĭ kơ tơlơi soh sat, brơi ta thâo pơgop, thâo pơlir. Bruă ƀai thâo hiăp lĕ thâo hiăp, bruă ƀai thâo pơlir, thâo pơlir, bruă ƀai thâo djru ta djru bĕ, dăng ta pô. Anai lĕ dŏ anih kơnăp anai, ƀu djơ̆ ta dŏ tơlơi hŏk mơak, tơlơi pơdrŏng sah ôh. Ƀu djơ̆ ta pơsuang ngă khua ôh. Tui kâo pô, ih kar kaĭ mơ̆, ƀu djơ̆ ta đuaĭ pơ Thái, pơ nao pơ Mi, ta mĭn kiăng ngă khua lah. Ngă khua kâo, ta đuaĭ lah, ta kiăng mă lah, kiăng teo mă, teo mă ta, teo čom ta, teo biêng ta. Lĕ ta teo ngă kơ ƀôn sang. Tui yua kâo hrơi anŭn lu arăng lĕ, lu ƀing mơtiah đĭ mơthơ rĕ. Mơthơ rĕ kâo arăng ngă kơ ƀôn sang, ngă kâo. Arăng pơdjai ta. Kâo mơtiah đĭ anai, mơ̆ng kâo hrơi dih lah. Lu arăng lĕ, lu yua lĕ, lu mơtiah arăng ngă kơ ƀôn sang. Tui yua, wơ̆t anai arăng ngă kơ ƀôn sang. Mơ̆ng thŭn jul mia dih arăng pơdjai. Mơ̆ng khua pham kâo, pham ñuăl dih lah. Arăng ngă teo pơdjai lah. Lĕ anŭn khua ta djai anŭn. Pham ñuăl kơ djai anŭn. Yua kơ tam thơ tơ kăm thơ răn. Tam thơ răn dih. Mơ̆ng đưm anai lĕ Yuan ngă kơ ta. Ta kơ Yuan yang tơi. Yuan pơdjai ta, pơdjai met wa kơ mơduôn kơ ƀuh lŏn yap. Tam tiah đĭ anŭn. Ƀơi ta hrơi ta anai lĕ. Ƀu khăp pơdruă ta lĕ. Ƀu ning pơdruă ta lĕ. Pơmñik pơdruă ta lĕ. Pơmlĕ đĭ ngê lĕ đĭ dih. Ngă ƀai anŭn. Ngă Yuan anai anŭn. Mčot mčao lĕ, ngă čŭ mrĕ, yua arăng lĕ khăn kơ biao kơ, čŭ mrĕ kơ dua yang dơi kơ. Čang pơčuh kơ pô. Samơ̆ ta đăm mơ̆ yang dơi. Đăm mơ̆ ôh. Anai arăng lĕ 100 người cày không bằng người thợ. Ta juă kơ pô čang kơ lĕ anŭn mă ñu. Gih, kơ dih. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơtiah đĭ yang dơi. Ok, bơni ih lu lah bơni ƀôn sang, hlâo mơjih mông tơ yang tơ kơmơi 14 mơnit yang tơ ƀôn sang, 5 mơnit mông dong dah. Bơni abih bang.